Jadi karajo ko ditekuni. Iya kan? Jan malala-lala sarupo karakok. Karakok dek malala, Pak, ndak pakai junjuang, ndak tantu nan ka nyo balek. Atau ko karakok tu akhianyo mati di ateh batu. Nah lah mancari junjuang tu nyo lah barubah jadi siriah. Sabanta jadi siriah tu nyo, Pak, kok ka baralek nyo bao dek urang ka dalam carano. Basobok jo pinang, basobok jo gambia, nyo kunyah dek urang. Jadi nan bujang-bujang ko kalian jan jadi karakok. Lai tadanga dek kalian tu? Ndak buliah putuih aso. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak jo nan cameh nampak. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan dari jamaah yang telah mengembalikan salam yang saya baca. Ketiga-tiga ucapan itu kita baca untuk keselamatan kita orang mukmin di dunia ini. Pertama, didoakan kita selamat. Yang kedua, didoakan kita dapat berkah. Yang ketiga, didoakan kita dapat rahmat. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Apa kata beliau beberapa ratus tahun yang lalu? Tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan karek, tungku kok tigo sajarangan, alamat nasi nan ka masak. Maka salam dalam Islam tiga juga. Pertama salam, kedua rahmat, ketiga berkah. Mudah-mudahan urang Aia Angek sekitarnya, Kecamatan Sapuluah Koto, diselamatkan oleh Allah, dirahmati oleh Allah, dan diberkahi oleh Allah. Mudah-mudahan sawinyo tambah maha. Amin, ya Rabbal Alamin. Jadi kini sajak abu kalua, nan tanam-tanaman nan mudah tumbuah tu sawi je. Iyo. Kalau lado kuniang se daunnyo, kemudian ndak amuah babuah. Jadi tapaso urang Aia Angek mambali lado untuak digiliang. Itu mangko ndak padeh na lado makan tadi lai. Karano lado Jawa. Kalau lado Aia Angek, padeh. Mudah-mudahan nan ka tibo, dengan taatnya kita kepada Allah, kita jauhi maksiat, kita ramaikan musala dan masjid, kita tegakkan jamaah lima waktu. Mudah-mudahan Allah melindungi kita semua dengan kasih sayang-Nya. Amin. Nan kito hormati Bapak Wali Nagari yang kebetulan berpendidikan agama dan ustad. Ya kan? Ndak ado wali nagari mangisahan Umar bin Khattab ko, dima se ambo pai mangaji. Iko tadanga dek ambo. Iya kan? Kadang-kadang urang berang, Pak. Kalau ari lah galodo, ari lah gampo, ari lah banjir, berang urang kalau dikecekan doso. Sebab kita baca kaum Ad, kita baca kaum Samud, datangnya gempa bumi, datangnya angin puting beliung, datangnya angin sarsar karena memang telah banyak orang berbuat maksiat. Itulah kalabihannyo wali nagari, Ustaz. Nan katibo ustaz-ustaz sapiliah di wali nagari lai ni. Nan tak sakolah agamo jan dipiliah. Ya kan? Ya kan? Berarti dia, kaum muslimin, terkumpul di dalam dirinya umara dan ulama. Ambo doaan anak ambo wali nagari ko panjang umuanyo, sehat badannyo, saleh-saleh keturunannyo. Amin. Nan kito hormati Bapak Pangurus Masjid Musala sanagari Aia Angek. Sabab ambo yakin kalau jamaah musajik iko sajo, ndak ka sarami iko nah ko. Nyo mancaliaknyo sumbayang subuah bisuak. Ah, itulah jamaah nan sabananyo. Iya kan? Jamaah nan datang kini lai ikhlas untuak mandanga kaji. Kalau ingin manonton ustaz, sajo ndak ado nan dapek tu. Cukuik ditonton sajo di YouTube. Perbaharui niat, ikhlaskan niat, dan apa yang disampaikan Pak Wali tadi, karano musajik ndak bisa sudah, musala ado nan ka dibangun, rumah tahfiz bakakurangan untuak gaji guru, maka semuanya butuh dana. Nah, tu mangko ado ibu-ibu kalau nyo malagu tu, "Ya dana, ya dana, ya dana." Jadi semuanya membutuhkan, lai tadanga pitaruah Pak Wali tadi. Nyo ado lo kutiko katidiang jalan, hanyo purak-purak lalok. Hanyo caliak sajo suduik mato tu. Alah talampau katidiang tu baru jago. Jan ado ambo caliak nan model itu nanti. Nampak di Pak Ustaz? Nampak, ambo agak tatinggi duduak. Di sia nan tak magiah beko nampak dek ambo. Nan kito hormati Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua KAN, dan seluruh Bapak Ketua, ketua apa saja yang saya ndak bisa menghafalnya. Mungkin ado jo ketua julo-julo. Ya kan? Nah, sabab sadonyo kini banyak nan jadi ketua. Kemudian niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Mudah-mudahan niniak mamak di Aia Angek ndak ado nan panjua tanah. Kini banyak niniak mamak tu, Pak. Saketek bajua tanah. Atau bini cek lai jo tanah bajua tu. Ba ndak ka sansaro jo iduik sampai mati. Kalau indak ka tabali tanah cek lai jan dijua. Lai tadanga dek Apak tu. Yang kami hormati alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan ulama kita tetap sambung bersambung. Amin, ya rabbal alamin. Pokoknyo ciek sajo. Kalau amuah ibu-ibu muda, lapeh anaknyo SD, menyerahkan ke pesantren. Kalau sudah ramai pesantren, maka ulama ndak akan pernah putus. Amin. Ya. Kemudian nan kami muliakan, ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek eloknyo si bundo kanduang, Sabalun tamu bararak naiak, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, mananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Dipersilakan tamu naiak rumah, baririk di ruang tapi, basusun di ruang tangah, basanda di tiang panjang, bamain ereang jo gendeang, manimbang baso jo basi. Adaik alek dibao naiak, adaik tamu dibao duduak, ka tangah nasi nan sapiriang, sarato samba nan sapinggan. Ah, kato ibu-ibu ka kami tadi, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihan samba kasadonyo. Ambo singkek se jawek ambonyo. Dari Pitalah ka Batipuah, singgah sabanta ka Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ambo makan sakali basamo-samo tadi. Ya kan? Kalau Pak Wali Nagari, itu saketek nan makannyo. Ambo nyo suruah batambuah, atau inyo ndak lah, baranti se. Ambo sabananyo amuah jo lai, malu ambo. Bab itu, si pangka lah baranti, awak makannyo. Mudah-mudahan anak ambo nan mamasak tadi masuak sarugo, amin. Kemudian nan kami hormati, kami sayangi anak mudo kami. Baiak anak mudo kami nan tingga di kampuang ko, baiak anak mudo kami nan datang dari perguruan tinggi, Unand, ado UNP kan, nak? Ah, ya. Beliau datang ke sini namanya kuliah kerja nyata. Maka bagi kita semua adalah untuk membantu kita memajukan negeri ini, agar anak-anak kita ini menjadi pemimpin yang baik masa yang akan datang. Amin. Ado juo nan alun bahormati lai. Alah yo, lah sadonyo pemuda-pemudi. Sabananyo indak ambo baco na penghormatan tu. Awak sadonyo urang terhormat, asa lai karajo di dunia ko ndak kurang aja. Bara na ka terhormat awak jolongnyo, tapi ndak dipertahankan akhlak kita. Ah, samo awak jo kayu rabah. Apabilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu kalau kita ndak menjaga harga diri. Menentukan kita baik tidak baiknya, Pak, bukan di garis start, tapi di garis finish. Banyak orang baik di garis start, tapi di garis finish dia terhina. Kenapa? Ditangkap dek KPK. Nah, padonyo lah tigo kali naik haji, dia telah banyak mengabdi ke masyarakat, pi dek lupo, ya kan? Taambiak dinyo nan ndak hak inyo. Ya kan? Tapaso ditangkok KPK, dapeknyo baju oren. Ah, baju oren tu kalau di Padang, Pak, tu urang manyampakan sarok. Ah, samo bajunyo jo itu leh. Urang manyampakan sarok itu lebih mulia kalau dia tidak menjadi maling uang negara. Nah, jadi kehormatan itu kita pelihara masing-masing agar jangan jatuh. Mako untuak itu, Pak, sasuai ambo caliak judul nan tasurek di baliho, mari kita teladani akhlak Rasulullah dengan apa? Dengan membangun ukhuwah Islamiyah demi keutuhan bangsa dan negara kita. Ndak salah labiah kurang itu judulnyo tadi. Nan tasurek di baliho. Ambo turuikan se judul tu. Tu katidiang lah jalan aja pura-pura lalok ndak? Nah, itu. Iya kan? Sabab pahalonyo untuak awak. Ndak ado untuak urang lain. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Itu ayatnya. Siapa yang berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadanya. "Wa in asa'tum falaha." Siapa yang berbuat jahat, kejahatan itu juga akan kembali kepadanya. Mudah-mudahan kebaikan kita dibalas oleh Allah dengan kebaikan. Sekarang, karena Nabi itu akan kita tiru, tentu kita kenal dulu akhlak Nabi. Menurut Bapak dan Ibu, menurut generasi muda, Nabi itu pemimpin yang berhasil ndak? Berhasil atau tidak? Tandanya apa? Akhlaknya dipuji oleh Allah. Silakan lihat di rumah nanti surat Al-Qalam ayat 4. Apa bunyinya? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang mulia. Siapa yang memuji akhlak Nabi? Allah. Kemudian Allah dan malaikat mendoakan beliau. Itu Al-Quran juga. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan seluruh malaikat, bukan satu malaikat, "wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," bersalawat untuk Nabi. Ya kan? Jadi, kalau Nabi yang jadi pedoman, itu tapek sakali. Di tangah tulang pungguang sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari, sasuai mor jo baut. Kalau nan kito tiru akhlak Nabi. Pertama, apa Nabi itu yang kita tiru? Dia selalu salat berjamaah. Ya kan? Jadi Nabi itu ndak ado salat sorang-sorang di rumah. Kalau memang itu judul pengajian kita malam ini, maka besok jamaah yang biasa salat di rumah, lebih-lebih laki-laki, datanglah ke masjid mulai subuh besok. Jan kutiko ado pangajian ko sajo. Ya kan? Orang Yahudi makin ngeri. Orang Israel makin takut kalau salat subuh umat Islam sudah sama ramainya dengan salat hari raya. Ya kan? Ana nampak di ambo, bapak-bapak, nan sarupo itu tu hanya di Masjidil Haram dan di Masjid Nabawi yang kita kunjungi. Ah, kalau di masajik di nagari awak, alun ado lai. Iya kan? Para jemaah yang terhormat, tadi saya simak hadis yang disampaikan oleh Ustadz mengaji di media sosial. Siapa yang rutin salat berjamaah, malaikat mendoakannya setiap detik. Apa kata malaikat? "Ampunkan dosa orang yang ringan kakinya datang salat berjamaah ke masjid itu, ya Allah." Itu doa pertama, ampunkan dosanya. Yang kedua, "Ya Allah, masukkanlah dia ke dalam sorga." Bukan setiap menit, Pak, tapi setiap detik. Jadi, kok dingin bana ari di Aia Angek ko, datanglah salat berjamaah subuah ka musajik. Kalau indak ka musajik iko, siko kan banyak musala. Ah, di ma nan paliang dakek rumah awak, datang salat berjamaah. Labiah-labiah laki-laki. Kalau laki-laki ko suko salat di rumah, tu laki-laki salehah namonyo. Lai amuah awak urang jantan ko disabuik salehah? Ndak. Yang salehah itu perempuan. Ah, itu Nabi itu kalau kita tiru, dia tidak pernah salat yang lima waktu itu di rumah, tapi di masjid. Kenapa berjamaah? Kalau kita di Indonesia ini mendengungkan demokrasi, Pak, Dalam salat bajamaah tu hidup demokrasi. Apa tandanya? Imam tidak mutlak berkuasa dalam salat itu, kalau nyo sasek mambaco ayat, kalau nyo lupo rakaat, buliah ndak urang di balakang manyaponyo? Buliah. Ah, itu demokrasi. Apo lai kalau imam takantuik? Jan apak padia tu. Tadanga dek apak kantuik imam ko di muko, nyo partahan jo jadi imam, elo ka balakang. Apak uduak apak lah lapeh, Pak. Atau demokrasi. Kalau kita di Indonesia ini mendengungkan demokrasi, salat berjamaah di dalam Islam terbayang demokrasi. Misalnyo salah imam ko mambaco ayat, ah, katonyo, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, falahum ajrun ghairu mamnun." Iya kan? Kan salah ujuangnyo tu. Buliah ndak urang lakang manegur? Subhanallah. Indak takana dinyo sambuangannyo. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Buliah disapo. Ya kan? Itulah indahnya salat berjamaah. Tapi kalau salat berjamaah itu lagi, apa faedahnya? Nampak persatuan dan kesatuan. Apa kata imam ketika akan memulai salat berjamaah? Nyo mancaliak ka balakang lo, Pak. Kalau ado imam ndak amuah mancaliak ka balakang dulu, ado saf nan tak panuah, ado saf nan tak luruih. Itu harus diketahui dek imam tu. Iya kan? Sabalun takbir, madok ka balakang. "Aqimu sufufakum." Ha. Baitu dulu. Iya kan? Luruskan safmu. Ratakan tumit dengan tapi karpet. Kini tambah je lai, matikan HP. Itulah baru kini tu, Pak. Bab itu, ado jo urang ko ndak nyo matian HP-nyo doh, Pak. Indak silent, ah, lagu HP-nyo ko Kutang Barendo. Lai rancak didanga dalam salat. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu-ibu. Sadang imam mambaco Al-Fatihah, HP-nyo ko babunyi. Ola olai lah kutang barendo. Apa tadanga jan musajik? Jadi, apak kutiko ka salat, jan lupo mansilenkan HP. Nah, "Allahu Akbar," kecek imam. Awak di lakang sadonyo, "Allahu Akbar." Sampai beko baco ayat, "Allahu Akbar." Cobalah lihat di Masjidil Haram, kan kita lihat orang di Masjidil Haram yang direkam, kemudian kito ambiak siaran sinan. Rancak nampaknyo, sarangkek rukuak, sarangkek iktidal, sarangkek sujuik. Cubolah kalau awak salat sorang-sorang, Pak. Iya kan? Sudah kamat imam tu, oh, Bilal, pindah bajamaah tu sorang-sorang tu. Ah, samo jo alu kincia mah. Lai ado jo kincia di bawah ko. Ah, masuaklah ka dalam, caliak alu kincia tu. Kutungkang. Kutungkang. Ciek ka ateh, ciek ka bawah, ndak rancak. Allahu Akbar. Samiallahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya kan? Setelah itu, kalau bahu kita dan kaki kita dirapatkan, maka tubuh kita sedang bersinergi semuanya menghadap kepada Allah Tuhan yang satu. Ya kan? Maka saat itu, apa yang kita baca dalam salat akan cepat diekspos oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atu nan partamo, kalau kito ka maniru akhlak Nabi. Kalau lah sadonyo kito salat bajamaah ka musajik, artinya kita ndak membangun fisik saja lagi. Kalau membangun fisik ini murah, Pak. Ambo etong sajak dari sinan yo, Pak. Tu ado lo nan alun sudah, kini tu di Kayu Kalek. Atu urang manggaleh ameh mambangun. Lapeh ka Niak, tibo di Kayu Tanam, dakek rumah makan Upiak Banun tu. Atu urang manggaleh ameh mambangun. Naiak kito ka ateh, badakekan jo I-Bumi, restoran I-Bumi, kan ado dalam sajik ketek rancak, atu urang manggaleh ameh. Taruih kito ka Bukiktinggi, awak ka pai ka Pasaman atau ka Bonjo, sabalah kida talampau Bukik Ambacang, nyo bangun musajik dek urang manggaleh ameh. Atau taruih awak ka Payakumbuah, tibo di Padang Tarok, dakek rel kareta api tu, dibuek urang musajik rancak, tu urang manggaleh ameh. Di Piladang sabalah kida ka ateh, tu urang manggaleh ameh. Kemudian di ujuang Hotel Pangeran di Padang, di Puruih, itu urang rumah makan Lamun Ombak, Mujahidin namonyo. Kemudian di tapi lauik ado Musajik Al-Hakim, dibangun dek urang manggaleh dasar kain, namonyo Haji Arnes. Iya kan? Tapi maramaikan salat berjamaah sulit, Pak. Musajik tapi lauik tu rancak, Pak. Ari Akad banyak urang bakunjuang sinan. Manga? Bafoto-foto. Urang azan nyo pai. Orang azan itu kita salat berjamaah. Ai ko nan sulik kini, membangun masjid mudah, meramaikan jamaah yang datang ke sana itu sulit. Bareknyo ndak dipikua, bareknyo di hati. A baa maubah parangai nan mode itu tu bisuak sudah mandanga kaji ko. Sadang ulek biso, Pak, bisa manjadi ramo-ramo. Bah, dek nyo sadar. Ulek kan biso sado tu, Pak. Ah, tapi masuaknyo ka dalam kapompong. Di dalam kapompong tu nyo 40 hari, nyo ndak makan, ndak minum, ndak minum teh talua, ndak minum teh talua tapai, ndak minum teh talua jahe, ndak minum teh talua pinang, ndak minum jus pokat, nyo bapuaso 40 hari. Kalua dari kapompong tu jadianyo, jadi ramo-ramo. Manganyo lai manikahan bungo. Kutiko jadi ulek, nyo mamantak urang. Jadi, kalau ndak ado awak barubah sudah tabligh akbar ko maniru akhlak Nabi tu, tu samo se jo ulek awak taruih. Iya kan? Samo jo ulek. Iya kan? Ah, kalau ado lo contohnyo ciek lai, samo jo urang senam. Urang senam kan malangkah sinan ka sinan teh. Paluah tabik, baju basah. Kalau ndak diagiah katiak Rexona, baun kambiang lah dinyo. Tapi lai ado langkah maju ka muko? Ndak ada. Ah, itulah urang senam. Ya kan? Ambo ndak manyuruah ka musajik awak ko sado, sabab satiok jorong ado masjid, dan satiok jorong ado musala. Minimal kita ramaikan masjid dan musala dekat rumah kita. Kami di komplek itu kalabiahannyo, Pak. Kami tingga ndak di rumah kampuang doh, Pak. Karano kami urang rantau. Ah, dibuek rumah malalui BTN dek PT Semen Padang. Urang siko salah satunyo dulu Pak Faizar, MS. Ya kan? Ah, tu tingga di rumah komplek. Bara gadang rumah tu, Ustaz? Iyo, keteknyo. Namonyo se rumah BTN, bangunan tidak normal. Tapi diagiah tanah fasilitas dek developer, dibuek masjid. Nah, alhamdulillah, di komplek itu karena rumah rapat, jalan rancak, lampu tarang, lah tabiaso warga kami ramai terus salat berjamaah. Nan gak langang ka langang ko di kampuang, Pak. Nah, kini batanyo ambo ka Pak Imam. Pak Imam taruih, Pak Imam. Pak Imam taruih jadi imam siko. Alai panuah sasaf salat subuah. Ya. Yo lai sasaf. Labiah. Nah. Ya kan? Ah, kok panuah lah musajik ko sampai ka balakang. Itu takuik urang Yahudi maliek. Ya kan? Ada dulu namanya Abdullah bin Maktum, matonyo buto. A katonyo ka Nabi, "Ya Rasul, ambo ndak punyo anak, ambo ndak punyo cucu, mato ambo buto, buliah ambo salat se di rumah?" "Buliah," kato Nabi. "Tarimo kasih, ya Rasul." Apo inyo? Alun tigo langkah nyo bajalan, diimbau oleh Nabi. "Abdullah, sikolah." "A kaba, Rasulullah?" "Ketika orang azan di masjid kita ini, engkau dengar ndak?" Ah, pertanyaan ambo ka jamaah, alah ado mik kutiko tu, pengeras suara? Alun. Tadanga dinyo katonyo ka rumahnyo azan, berarti rumahmu dekat. Engkau kabekan tali di sinan, di urang nan tarang matonyo, sambuangan ka tali tonggak musajik. Ah, engkau pacik se tali tu pai ka musajik. Kalau dapek kaki engkau layuah marangkak pacik tali tu. Acu tu, Pak, urang buto tu. Jadi, kalau ado urang nan tak buto ko matonyo, di rumahnyo nyo jo sumbayang. Tu nan buto aponyo? Hatinyo. Orang buta hati lebih berbahaya dari orang buta mata. Iya kan? Walaupun rumahnyo dakek tabuah. Hayya 'alas shalah. Ah, katonyo bak kato ang salah. Ya kan? Siapa nan maawai karajonyo juo, nyo ndak musafir. Kalau sarupo kami jo Pak Abbas ko musafir, kami lah manjamak salat tadi. Orang azan asar kami ndak turun, karena sudah diberi dispensasi oleh Allah. Kalau awak urang tatap tu ndak ado, Pak. Jadi, yang tersentak itu hati. Hati inilah yang akan kita pelihara. Iya kan? Karena sadonyo bersumber dari hati. Ado urang marapulai tu lah umua 70. Amuah anak gadih umua 17 jo inyo. Baa mangko amuahnyo balaki gaek tu, eh? Atinyo kanai je. Kalau ati nan kanai ndak manyasai manjadi masalah, gaek mudo. Iya kan? Ndeh, kakak tu lah gapuak nak kini, iyo, iyo, atinyo sanang. Ado urang gapuak dikecek urang iduangnyo sanang. Si anu tu lah gapuak nah yo kak, iyo iduangnyo sanang. Ndak ada. Atau nampak lo urang kuruih, matonyo lah sayu se, matonyo lah cakuangnyo manangih panjang se. Si anu tu bang kucu itu nah kini tu kak, nyo makan ati je. Baa mangko makan ati, lakinyo babini ciek lai je. Ibu-ibu lai amuah dimadu? Ha, indak doh, Pak. Atu ko laki, babini lakinyo ciek lai, nyo makan ati. Jadi, yang menyuruh kita mendekati masjid ini untuk beribadah adalah hati yang selalu terbuka menerima nasihat Allah dan Rasul. Kenapa? Salat berjamaah 27 derajat lebih tinggi pahalanya dari salat sendirian. Contoh, awak kini ndak pai salat subuah ka musajik ko doh. Ya kan? Urang nan datang ka musajik, 27 derajat lebih tinggi. Kalau ingin kito nan salat di rumah tu, Pak, samo pahalonyo jo urang di musajik, apak harus ulang salat 26 kali lai. Kali duo rakaat. Ah, kiro-kiro bara abih wakatu tu? Ndak jadi apak ka sawah lai. Sudah salat subuah di rumah tu, ambo ndak pai ka musajik. Ambo ingin pahalonyo jo urang nan ka musajik. Apak tambah 27 kali duo rakaat. Bara ka baruntuangnyo datang ka musajik tu. Barana jarak musajik jo rumah awak. Barana jarak musala. Tapi kenapa orang ndak mau, padahal itu sudah disampaikan oleh mubalig samanjak dulu, karano pahalo ko gaib, Pak. Urang ko lah tabiaso manarimo upah nan jaleh. Manarimo upah ka sawah, dapek 125 sahari. Jadi tukang, dapek 175 sahari. Maojek, jaleh 75.000 sahari. Tapi kalau salat, nan 27 darajat tu lai tampak. Ah, kiro-kiro kalau dituka dek Allah jo bareh 27 gantang, rami ndak urang ko? "Oh malaikat," kecek Allah, "iyo, urang ko 27 darajat pahalo tu ndak tertarik doh. Baitu sajolah, sudah urang ko salat subuah, kalian tagak basamo-samo di pintu musajik, tiok urang agiah bareh 27 gantang. Beko kutikonyo salat zuhur, hadir lo baliak, bao lo bareh 27 gantang masiang-masiang inyo." Sahari limo waktu kito salat, dapek bareh 27 gantang, 5 kali 27 bara? Mungkin apak ndak mambali bareh lai doh, manggaleh bareh. Ambo yakin bana, kok amuah Allah manuka jo itu, ndak ka tamuek urang di musajik ko. Iya kan? Jadi apa kuncinya, Pak Ustaz, supaya kita bisa mirip Nabi, pas seperti Nabi? Ndak mungkin. Apa kuncinya? Sabar. Sudah sabar, alai, "Nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran." Hidupkan cahaya di rumah tanggamu itu dengan mendirikan salat malam dan membaca Al-Quran. Kalau salat wajib, ka musajik. Bagaimana salat malam itu? "Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kan? Jadi urang salat malam tu, Pak, di doanyo ndak kayo nyo mintak doh, Pak. "Oh Tuhan, masuaklah ambo ka tampek masuak nan bana. Kalau Engkau mangaluakan ambo, kaluakan ambo ka tampek nan bana, dan jadikanlah pemimpin kami orang yang menolong kami, ya Allah." Ya kan? Jadi orang taat bukan minta materi berkepanjangan, karena materi itu sudah ditakari oleh Allah. Ya kan? Lah ditakari dek Allah. Banyak orang tidak sekolah tinggi, Pak, ndak tamat SD. Tahun 74 nyo marakik sepeda di Pasaraya Padang. Tapi sekarang dia sudah menjadi milioner. Di mana-mana ada hotelnya di Indonesia ini. Sekarang lagi membuat mall di Jalan Bypass. Sia urangnyo, Pak Ustaz? Selidik se lah dek Apak urangnyo. Tu ado ciek di ujuang jalan dakek Kodim di Aia Tawa, atu namonyo Basko. Ah, urang tu. Itu ndak urang sekolah tinggi. Ya kan? Ado urang sekolah tinggi di Padang, ya kan? Perguruan tingginyo sekolah tigo. UNP, Unand, Bung Hatta. Jadi titelnyo banyak, tambah lo jo S2. Kalau diparirian titelnyo tu, Pak, tujuah. Tujuah jo S2-nyo. Tapi manganyo kini mancukua. Ah, kato ambo ka inyo, kato inyo ka ambo, "Buya, ambo ka malamar karajo ko, padahal nilai ambo barancak, ndak ado nan lulus je." Ah, kecek urang cari urang dalam je. Urang dalam ko minta pitih 200 juta je. Ah, dek akidah ambo ndak tamakan untuak jadi pagawai, harus disogok 200 juta je. Manga lai, ayo ambo tukang cukua sagini lai. Kok ka tukang cukua tamat SD bisa ndak? Ah, itu Allah maatur, Pak. Tapi apa pula tukang cukua tu nyo, Urang rami taruih, Pak. Bialah urang manunggu sinan tu, pado pindah ka tukang cukua lain. Ya kan? Dapek lah dinyo pitih. Jadi karajo ko ditekuni. Ya kan? Jan malala-lala sarupo karakok. Karakok dek malala, Pak, ndak pakai junjuang, ndak tantu nan ka nyo balek. Atau ko karakok tu akhianyo mati di ateh batu. Nah, lah mancari junjuang tu nyo lah barubah jadi siriah. Sabanta jadi siriah tu nyo, Pak, kok ka baralek nyo bao dek urang ka dalam carano. Basobok jo pinang, basobok jo gambia, nyo kunyah dek urang. Jadi nan bujang-bujang ko kalian jan jadi karakok. Lai tadanga dek kalian tu? Ndak buliah putuih aso. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Tetap sehat dan semangat. Jan dikirim di WA samo itu, dalami. Nah, itu dia. Jadi kaya tu ndak bisa dikejar. Makanya berdoa mintalah berkah. Itu doa yang dibaca Pak Imam tadi. Allahumma inna nas'aluka. Ya kan? Apa? Salamatan fid din, wa ziyadatan fil, wa afiatan fil jasadi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut. Ndak ada yang berkaitan dengan materi itu. Wa barakatan fir rizqi. Saketek rasaki itu, Pak, Bu, kalau diberkahi oleh Allah, maka kita merasa cukup. Jadi berkahnya yang perlu. Walaupun berlimpah rezeki itu, tapi berkahnya dicabut Allah, indak namuah lalok mato malam. Bab itu, wakatu maetong pitih indak sampai. Abah tumpuak jo pitih baisuak. Ya kan? Alai indak kanyo maliang dek urang ko, eh. Ah, ini bapak-bapak. Akhirnyo nyo gaji satpam manjago rumahnyo ampek suduik. Dikasih tampek lalok di suduik tu, tampek istirahat. Nyo agiah kopi ginseng. Ya kan? Tapi lai aman apak tu lah satpam manjago tiok suduik? Indak, Pak. Pangananyo ndak itu lai, ndak barang ilang, lai ndak lalok satpam ko, eh. Tasintak nyo ka sabaleh, nyo pai ka suduik itu aniang-aniang. Lai ndak lalok satpam. Ya kan? Ha, nyo baliak lo, baliak ka tampek tidua. Sabanta talayang nyo, sintak lo, caliak lo satpam sabalah ka sinan. Malakik pagi nyo marundoi satpam. Lai ado gunonyo kayo? Indak. Jadi, jangan katakan orang kaya orang sukses. Orang sukses itu adalah orang yang diredai Allah. Nanti di sarugo nyo, di akhirat, nyo masuak, tu urang sukses tu. Bara nan ka kayo urang di dunia ko, Pak, iya kan? Tapi masuak narakonyo, itu ndak urang sukses, Pak. Lai tadanga dek Apak kecek den tu, tu? Ha, lai. Iya kan? Paninjauan jo kapeh-kapeh. Aia angek kapalo koto. Tataplah kito banyak baamal saleh, buliah nanti masuak sarugo. Ah, itulah kajian kita malam ini. Kalau talampau panjang na beko, kanai sumpah ambo. Sia nan ka manyumpah, Ustaz? Urang nan baru nikah tadi pagi. Hanyo lah rindu jo suaminyo, ambo mangaji jo lai. Tu berang jo ka ambo, kan? Ha, jadi, kalau ado nanti karambia, ado katapang. Insya Allah, kalau ambo kanai panggia, sasuai jo jadwal ambo datang. Kalau ado ambo salah sajak mangecek tadi, Apak Ibu, agiah maaf ambo dih. Jan disumpahi ambo ndak. Karano ado urang ka maundang jauah. Kama, Ustaz? Ka Japang. Ha. Jauah tu dakek. Ha. Tantu gak ado lo saketek bahaso Japang ko pandai ambo. A kecek Japang ko ka ambo, waang urang ma, cek. "Watashi wa Indonesian desu." Iya kan? Tu nyo tanyo jo bahaso Inggris lai. "What's your name?" cek. Dijawek jo bahaso Japang lo. "Domo arigato gozaimasu, masta." "My name Ristawardi." Jadi doanyo ambo sehat, ibu-ibu, bapak-bapak. Sabab umua ambo ko lah umua mati. Lah 72 tahun. Jadi apak jo ibu, kalau ado nan satuo ambo ko, ndak baa mati tu dah lai. Ya kan? Kalau ndak ado karajo nan ka elok di dunia ko dai, mati sajolah lai. Saya doakan semua kita yang hadir ini, kalau meninggal, diberi oleh Allah husnul khatimah. Buliah ambo pantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Simpang Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suko, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.